Петр Денисович Аввакумов аатынан киин библиотека Горнай улууһун улууһугар үлэлиир библиотека үлэһиттэрин барыларын сүүрбэһэттэ сыһыылатааҕы аан дойду библиотекатын күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын кэнники үлэҕитигэр элбэх ситиһиилэри, элбэх кинигэлэри, элбэх ааҕааччылары. Мин бэйэм бу библиотеканы чэ Биримээн истэттэн бу эрэ буолуо да, бастаан төрөөбүт дэриэбинэбэр, онтон бу библиотеканы сылдьыбытым уонтан тахха сыл буолла. Сотору-сотору сылдьабын, үчүгэй баҕайы фондалара гынан ынырыктык аҥардылла турар. Мин бэйэм сөбүлүүр ааҕар кинигэлэрим чэксүлэрэ детективтар, романнар, историческай кинигэлэр. Уонна бу библиотека үлэтэ үчүгэй баҕайы, ол бу тэрээһиннэриҥ интэриэһинэй баҕайы буолар. Маннык үргүччү буола турдун даҕаны, үлэҕитигэр өссө элбэх ситиһиини баҕарабын. Дьэ уонна барыгытын дьоллоох буолуҥ, доруобай буолуҥ.